Bubagra ki jai! Tipra Motha long live, long live! Khapangni takhuk tai bukhuk song Mirza Kathalia, Jogodrampur, Mai Kwrwisa Hall Committee o one day seminar bwrwi rokni tini chengjakha. O Mirza Kathalia o kono Tipra Mothani MDC hindi, EM hindi, omo hai kono kwrwi, phiyaba Mirza Kathalia o bwswk jora twi Tipra Mothani bwrwi rokni songgothon bwswk bang tini, one day seminar o, o jaga phai manjaknai EM Duli Riyang, amno karwi bahaino amchaini, David Murasing no karwi bahaino Tipra Mothani adong kwbangma. Hwnkhe phaidi chwng borokni khuktwi sai nailainai, o amchaio Tipra Mothani wing no TWF ni phan bwswk jora twi ragwi tong, bwskango thinango tamo wansok borokni khuktwi khwnai nailaino. Tripura ha o bubagra simi si Tripura ha no narwk manai, bubagra sara tei kebo narwk manya. Tripura ha o bubagra simi si chini Tiprasa no mwthang manai, TWF chini bwrwi rok phan gwnang khe bachakha tabuk, koi bo besani khima glak chini bwrwi rokno. Mirza Rajapur Kathalia o TWF phan gwnang bwrwi rok bachakha, koi bo obo ma glak, chendru ma glak tai. Ki jai! Tipra Motha long live, long live, long live! Tipra Motha long live, long live, long live! Bubagra ki jai! Ki jai! TWF long live! TWF long live! Mirza Kathalia TWF phan gwnang bachakha. Bubagra long live! TWF long live! Bubagra long live! Noni Mirza Kathalia o TWF khaiwi tamo manai sai khwnagradi. Chini Mirza Kathalia TWF chwng bubagrani thansa no nainai, chwng chini hano chwng phiyoknani bagwi, chini dophano chwng mathaino marinani bagwi. Dophano bahai khe phiyoknai, hano bahai khe phiyoknai? Chini Tipra Mothani je bubagrani laibuma, chini Tiprasa rok thansani yapri himkha hinkhe, chini dophano chwng phiyogwi manai, chini dophani biramano chwng swkagwi manai. Eka aswk jora to thansa khaini ADC bo paikha, hwnkhe Bidhan Sabha motamuti paikha, tabo Bidhan Sabha bo MLA tongo, hwnkhe tei bomo hai thansa naikho? Chwng thansa naikho chini je manthai, chwng bubagra je chini Tiprasa bai khai tongo, chwng BJP bai alliance wngkha, chini manthaino borok riya takbo. Chini mathai maya sak, chwng takbo bwskango je election, aboni bagwi chwng chini Tipra Motha, chwng Tipra Motha wngwino chwng bachanai. Noni manthai tamo? Chini manthai chwng Greater Tipraland, hwnkhe chini bo direct funding, ADC ni je sujug subida chwng bono sano. Hwnkhe tabo ADC bo to norokno chalwi tongkha sorkar khawi. Hwnkhe Greater Tipraland to Manik Saha, Doctor Manik Saha Tripura ni CM, Greater Tipraland riya hinwi sao. Tamo sana muchung? Chwng Manik Saha chwngno swkang rwnai hinwi hinkha, tabuk rwya. Chwng chini Greater Tipraland maya sak, maya sak chwng chini Tipra Motha chwng lorai khainai. Chwng maya sak, chwng maya sakno chini Tipra Motha thansani yapri bai chwng chini Tiprasa rok hani bagwi nai chwng lorai khai tongnai. Maya sak, maya sak chwng lorai khainai. Aswk bosor norok TWF khai phaikha, hwnkhe Mirza Kathalia o norokni phan bomo hai nukjagwi tong tabuk. Norok pal khaliya, Greater Tipraland ri maliya, o bwrwi TWF rok o Mirza Kathalia pal khaliya, borok bai tongliya, omo hai rok do na, bomo hai songgothon bomo hai wng tong? Chwng chini manthai, chwng manthai maya sak, chwng to swkang manai hini bubagrani chwng kokni moteno chwng tongkha. Noni Mirza Kathalia ni no sadi bomo hai? Chini Mirza Kathalia o chwng tak phano chwng joto bwrwi rok TWF rok. Chwng tak phano chini manthai maya sak wngwino chwng lorai khainai hini tak bo chwng phan kwrak kheno bachai tongo. O jaga to BJP ni si oko MDC tongo, hwnkhe Tipra Mothani do kwrwi EM, MLA omo hai rok ta. Hwnkhe norok manthai, tabrom di family o thang thanang hwnkhe nok rok phan kha, jes man kha, jekunu any, borok rokni je nangmani Greater Tipraland ni bade, omo hai sujug subida rok manwi do tong na, bonjito do khaijak tong bahai? Chwng to omo tabuk ADC thakya joto chini Tiprasa no chwng rwi maya kho. Chwng chini o ADC o je chini sujug subida, aboni odhikar to chwngno riya kho. Chwng je norokno Tiprasani bagwi hi omo khai norok ADC ni bagwi norok samung tangdi hinwi chwng omono alada funding maya. Chwng omo hai chwng sujug subida tabuk rw maya kho. Nwng TWF khaimani bwswk balkha tabuk jora twi? Chini bubagra je somoyo hani bagwi bachakha, aphano chini chwng Tipra Motha ni khlai tong TWF ang o join wngo. TWF khai tamo lab wngkha, kun rok mankha bahai? Ang TWF khainai ang niji saton bagwi labni bagwi himya. Ang Tiprasani bagwi si himo, chini thansani bagwi si himo, chini Tiprasa dophano birimani yakni swkangnani bagwi. Aboni bagwi ang saichung bono phiyok mana hini hiya. Chini Tiprasa jottono no, joto lukuno no chwng thansani lama himrwino, chwng Tiprasano phiyogwi manai. A satwi se chwng himwi tongo. Tiprasa phiyokna hwnwi IPFT bo phaikha, aboni se swkang muya chakhwi bo phaikha, tabo Tipra Motha bo phaikha. Sabo phiyok mantha tokokno o jaga o? Na swrapsani bagwi kwrai thangpainai na haino party khaiwi omo hai, bomo hai uansuk? Ani uansukmung to ang niji saichung uansukya, chini para lukuni, chini Tiprasani thani bo chwng mano, kok mano. Chini uansukmungo chwng chino phiyok manai, chini Tiprasano phiyok manai, ekmatro bubagra sara kebo phiyok manai hwnwi ang uansugwi maya. Chini joto TWF bo chwng bubagrano asai tongo, bubagra sara chini hano kebo phiyogwi maya. Sabo manjak phainai norokni one day conference hall o? Chini one day conference hall o chini central committee ni president jwma Monihar Debbarma phainai, hinkhe bo EM, chini bo Doli madam phainai, hinkhe tai vice president Kajol Rupini bo phainai, Gita, bo vice president phainai, o general secretary, hinkhe Bayati bo phainai, bo vice president. Hinkhe TWF khaiwi bwrwi rokno tabrom di norok do neta phano wngkha, norok netri phano wngkha, norok se teibo level level kwbangma bwrwi rok kwrwi diba? Kubun kubun MDC, MLA ba kubun thai jaga o hwnkha kebo silai machine rok rwo, kebo khutung rwo, kebo potripot bwrwi rokni je rignai rok bago ba potripot bago ta. Hwnkhe norokni amchai wngkha bomo hai rok manwi tong, zero do na manwi do tong bahai? Chini amchaio chwng Tipra Motha wngwi je rwjakmani, jotono no chwng Tipra Motha wngwi nai khutung rwjakkha, rignai rwjakkha, chwng chini bubagrani bo twi naharmung twi je chini Tiprasano rwi tongmani, abo khe jotono manwi tongbai, joto Bwrwi rokno specially bomo hai bomo hai rwjagwi tongkha aswk bosor? Chwng to aswk bosor bwrwi rokno rwjagwi tongmani bolte sorkari bhabe to kuno rwjakya. Chwng just chini Tiprasani kanmungni bagwi nai rignai khutung rwjagwi tongo. Chwng to khutung rignai ni simi chwng to tak Tipra Motha khai tongya bwle. Chwng to chini direct chini bobisot chini thinang hamwi thangna bagwi si bono nahai si chwng ba Tipra Motha khai tong. Chwng boni manani bagwi chwng abo asaiya ko tabuk sora twi bubagrano chwng hiya ko chwng selai machine nangnai chini khutung nangnai hai nangnai chwng abono sanya ko. Chwng just Tipra rok phiyokjak thu, Tiprani biriman kak thu. Aboni sujog subidani bagwi se chwng Tipra TWF himwi tong. Tomono Greater Tipraland sanchini sanwi umor wngwi ekdom mansokliya, mane sanwi tongo mansokliya, hwnkha khe norokni reaction bomo hai? Je maya sak maya sakno chwng chini dabino chwng manna bagwi sanwi tongnai. Norok thwi phan thangstwng, teibo sanmang tongnai. Noni bondalo bwsarok phano sanwi tongthwng. Thwina pala ji tongo, chwng teibo yakaya. Si ma thaino maya sak chwng lolai khai tongnai. Norokni party ni high level ni borok rok sao nodi kinar ni gandar si sogwi kha Greater Tipraland manani rung tei kisa par si wngnai kha masok twi twi tal wngwi tongkha gandar soi kha. Hwnkhe gandar si soi kha tamo bagwi aswk omo hai ler lai tongkha na kuno. Lema karon hwnkha khai bukung korok rok no kasuwi toni o. Mare mannai maya sak le chwng le yakaya thwina khai thuphan thwinai hai khe tongnai ta. Bobono nwng hamjakuk jotoni? Jotoni hamjakma khai to Greater Tipraland no hamjakgo, apore. Abo hamjagwi no Tipra Motha phaio na? Tai direct phan, aboni bagwi no to chwng Tipra Motha hinwi khai tongo ta. Chini yago, chini manthaino manna bagwi. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song Tipra Motha khailaimani, TWF phano wngdi, YTF phano wngdi ba Tipra Motha phano wngdi. Aboni main reason hwnkhe Greater Tipraland, Tiprasa rok phiyokjaknani. O Tripura hao Tiprasa rok nijini sorkar wngnani, nijini sason wngnani, nijini state wngnani. Obono uansugwino Tipra Mothani wing wngwi TWF rok tini bo haino one day seminar Mirza Kathalia hall o tini bo haino phailaijak, oro nasinglaijak, EM Duli Reang phainai, abono karwi phaino borokni mothani kwbangma adong rok phainai. Hwnkhe bwskangni salo Greater Tipraland no twiwi borok mayasa mayasa nakha borok thwi phan thangthwng, bwsa bwtwi phan sanai omo hinwi o jaga phan soton laijak. Hwnkhe bwskango bahai wngnai chwng nailainai, teibo norokno phunukgano nai tongdi Jorani News. TWF ke! Jai! TWF ke! Jai! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! TWF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Doli madam ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Doli madam ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Sandal Anandapur Dakshinani. Belai belai khe hambai. Tini kwrwkma salni yagulo chini oro bwrwi rokno chwng active khlaina bagwi block committee kwtal khe chwng khana bagwi tini ni je program, o program o tini phai manjak phaikha chini Honorable President of TWF, borom gwnangjwk Monihar Debbarma, tei chini Honorable District President plus chini EM Dolly Reang, tei chini boni loge phai sok paijak chini central ni khoroknwi adong, tei chini district ni vice president Madam Ati Jamatia. Hwnkhe ang borokno koboknai chini president no chubachu khaina bagwi chini district president tei vice president no koboknai chini president no chubachu khaina bagwi flag tisana bagwi. Hambai. Yang. No issue. Slogan khoroksa rwdi. Slogan, slogan, slogan. Slogan. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Maharaj long live. Long live, long live. Maharaj long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Maharaj long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Maharaj ki jai! Tipra Motha ki jai! TWF ki jai! Tabuk chwng kisa joto line khe aswk jora 10 meter, 10-20 meter swngnai chwng just kisa march khainai. Hwnkhe flag. Long live! Bubagra long live! Bubagra ki jai! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Norok tini oro himba to himwi tonglaikha. Ha? Tamni tini norok himba to him. Tini TWF ni block committee Kathali Mirza Rajapur ni gothon khaina bagwi tini ni conference. Hwnkhe conference o protek VC ni chwng five member khe chwng rengkha. Hwnkhe protek VC ni no mota moti ni five member rengphano chwng prai 10 jon 12 jon omo hai khe phaikha. Hwnkhe omoni pore chwng regional level bo khanai sangothonik program ni twi ni tini ni chini meeting organizational. Hwnkhe norok chini TWF ni president tongo, EM tongo, bono swngwi mano hai se. Bo thaio khaijagwi tongo bo. Ha? Bo thaio himba to himwi tong. Ha? Bo thaio himba to himwi tong. Obo to chini Jogodrampur Maikrisa. Long live, long live, TWF long live, long live, long live, long live, long live, TISF. Hambai chini media takhukno. Chwng tini Kathalia Mirza Rajapur ADC constituency o chwng Maikrisa community hall oro phaijak. Oro chini salsani TWF ni seminar. O seminar o chwng block committee bo khana hinwi tongo, karon chini bukhuk chwng kwbangma nukha. Aboni bagwi chwng tabuk protek ADC constituency wise chini TWF ni block committee khai tongo, norok sai mankha na TWF bubagra no logi rithini kuno kom tongya. Hatai dophani bagwi chwng bumarok phan thonjak, kha sijak, uansukjak, nok nukhung samuk thamokmani yagulono chini jati dophano mwthangnani bagwi bo chwngbo chobao ongkhorjak. Aboni bagwi norok nukha na miya bo chini Agartala town hall o Antorjatik Nari Divos. A jaga bahaino chini Tiprajwk bwrwi rok sara Tripura ni miya tinta chaita jaga o chwng TWF ni hoito program khaijagwi tongo. Chini ma'am Dolly Reang bo khai tongkha bini constituency o. Aro baswng bwrwi rok. Chini town hall o baswng bwrwi rok. Ramchandra Ghat o khai aswng bwrwi rok. Abo kisani kok ya. Chwng rajnoitikgoto babe socheton wngkha, tai ha tai dophani bagwi bo chwng bwrwi rok tabuk phan thonjak chini next generation rokno chwng thwiyasakni chamung ri kwlangna bagwi chwng tini swmai tanglakjak. Abono hambai norokno. Madam. TWF ki jai! Bubagra ki jai! TWF ni main agenda tamo, norokni nasikmung tamo? Chini nasikmung next generation no chini Greater Tipraland no yaphari kwlangnani, abono chini main. Nwng tamo reaction na muchung Tripura ni CM Greater Tipraland riya hinwi je press meet khaimano twi TWF ni president wngwi? Bo chwng bini thani bo sanya, bini thani bo naya, bo riwi bo manya chwngno Greater Tipraland. Chwng ba central government thani se sanmani. Bo CM tamo rinai ba chwngno Greater Tipraland. Chwng bini thani sanya bwle. Central government rio. ADC manmani bo central government ni ru. Chwng Tripura ni government thani sanya bwle. Bo se wansuknani nango. Chwng saboni thani sanwi tong. Buini yakni hai Mirza Kathalia o amchaio, buini yakni hai MDC, EM omo hai rok kwrwi. Hingkhe borok bwkha thwiro thwiro hai ta. Hingkhe borokno bahai khe TWF bwrwi rokno tisanai bomo hai wansukmung tong. Oro MDC, EM ni sai phano strong samung khainai, naikolwi tongnai chini Hayung David Murasing tongo. Ang kha khaio, bo sudu YTF Tipra Motha no simi KSF simi naikolya, chini TWF rokno bo belai khe borom rio, buma, bumani okni achai phaikhe se chwng YTF bo wngo, Tipra Motha bo wngo, TISF bo wngo. A wansukmung chini takhuk David Murasing ni bwkhao tongmani bagwi tini chwng oro swk strong khai TWF rok manphai. Aboni bagwi belai khe hambai bono. Hambai. Ang sachinai, kwrwk kwrwk khe ang hwnkhe kotor kwjan je bono ma sanai. President ang, hwnkhe miro ang, hwnkhe miro jan jan bono saji do. Ang. Ang. Kaitorni mungwi swmai tango. TWF ni Kathalia Mirza Rajapur Block Committee adongjuk wngwi khabai khukbaino samung tangnai. Chini TWF Block Committee ni sajaknai kokrokno khabaino salainai. Tabuk ni jorao tongo Kathalia Mirza Rajapur, 22 number ADC constituency, Maikrisa community hall. TWF block committee punno gothon wngya khe ba block committee swnamjak kha. Tabuk swk jora tei chini belai kheno strong Kathalia Mirza Rajapur chwng nukha. Ang asa khaio, chini oroni je TWF ni adongjuk song, tini je kwtal swmai tangnai bukhuk song no borok bwskango Kathalia Mirza Rajapuro chini TWF ni songothon khe teibo kwrak wngnai, borok ni samung regional committee, primary committee borok teibo kwrak khe khanai hinwi salaikha, tei chwngbo borokno sai kwlangkha. O Kathalia Mirza Rajapur emon durgom elaka, belai khe thanglaisu khainani hakchal hakchal. Norok joto saimano chini Tiprasa rokni kami. O hapungo khungsa hwnkhe tei hapungo khungnwi obo hai. Hai phano se aswk hakchal hakchalni bwrwi rok nukhungo bwswk samung bang. O nukhungni samungno jotono complete khe kabui se tei waisa oro dophani samungno bo khaibai laio. Aboni bagwino Kathalia Mirza Rajapurni bukhuk chwngno ang specially belai khe hambai ma rio. Aboni bagwi jotto nai tongnai ani khajani bukhuk chwngno ang obono koboknai. Phaidi chwng bwskango chini TWF songothono teibo kwrak khainai. Chwng chini Greater Tipraland mannani bagwi, Greater Tipraland ni chobao chini bwrwi rokni participate wngya khe ba bwrwi rokni phan teibo kwrak khe bachai tongo. Chwng tabuk ADC constituency, 28 ta ADC constituency tongo sara Tripura o, abono base khaino chwng tabuk chini block committee khai tongo. Aboni bagwi kwbangma jagano chwng khajak kha, tabuk swk jora chwng noita jaga block committee khajak kha, belai kheno joto jaga no strong nugo, aboni bagwi tai bad baki khajak ya bo chwng bwskango khanani bagwi chini khobor sok paijak, Takarjola ahai, Mandai Pulinpur, nini Maharani Teliamura, Maharani Selagang to already chwng khai paikha, nini Ompinagar, Nutun Bazar, Malbasa, Ramchandra Ghat, obo hai kwbangma jagao no chwng Demsora, Kochusora, ek number, jemon Damsora, Jompui, Dasda, Kanchanpur, Masmara, oborok chwng baki tongkho khanai, chwng immediately khanani bagwi chwng jotto chini TWF ni adong chwng sok chaitok lai tongo, ready wnglai tongo. Aboni bagwi jotono belai belai hambai yapharo. Tini block committee khamani madam, president secretary kisa mung tini chongkha. President to chongkha, to President Lipika Debbarma. Lipika Debbarma Jamatia. Chini tongo Lipika Debbarma Jamatia, bo khai chini president. Belai kheno strong, belai kheno phan kwrak, samung tang kwrak. Chini bukhuk, hwnkhe Vice President Josuda Debbarma. Bo hwnkhe bo bisi kolokma hatai dophani bagwi choba khai phaijak. Bo tabuk bobo chini Vice President. Anjali Debbarma, bobo Vice President. Buddhi Rani Jamatia, bobo Vice President. Secretary Secretary Onima Debbarma. Tai khoroksa hwnkhe Nomita Jamatia, Assistant Secretary. Momota Tripura, Organizing Secretary. Omo block committee khamani madam, bwskang ADC election no nasigwi da na party no teibo strong khainani, bomo hai nasik nai? Chini chwng election kwrwi no norok sai mana, Tipra Mothani itihas. Chini bwskango district president plus chini borom gwnang je EM. Aphuru kunu committee kwrwi. TWF ni kunu committee kwrwi. Committee kwrwi se chwng bo khoroksa batai kwplai wngwi tabuk chini bwskango EM wngwi tongo. Chwng election no naharwi chini kunu committee khaiya. Chwng naio chini hatai dophani bagwi Bubagra je Greater Tipraland chwngno rinani thang tongmao chwng bwrwi rokbo mamui simi song tongya. Chwng bwrwi rokbo choba khaina sio. Chwngbo Rani Sengthomani bosong, aboni bagwi chwng chini Tiprajwk bwrwi rokbo Rani Sengthoma hai kheno tabuk choba khainai. O kok se chwng sanani.